Dɔ̌nwlá tɛnmɛ tɛnmɛ. Yě nɔ ɖɔ étɔn étɔn. Conseil des ministres, gǎnhɔnyitɔ́ lɛ́ɛ sín kplé ɔ́, yě yi azǎngagbe tɔn e acɛkpikpa gouvernement ɔ́ nɔ bló é, lobɔ yě ɖe xó ɖaxó ɖaxó ɖé lɛ́ɛ tɔ́n, les grandes décisions. Énɛ́ ɔ́ wɛ Le Télégramme, Hwesú Étienne tɔn wá ɖe tɔ́n, bó ɖɔ jí ɖé toví tosi lɛ́ɛ ní tunwun tó ɖɔ mɛ jí ɖé yě yi kplé énɛ́ ɔ́, kplé énɛ́ ɔ́ do etɔn mɛ ɔ́, midɛɛ lɛ́ɛ ka ná tunwun tó ɖɔ mɛ jí ɖé to mǐtɔn Benɛ́ɛ to ɔ́ wɛ ɖo mɛ nukɔntɔn e ná dó alɔ wěma mɛ, nú mǐ ná yi tomɛ lo ná yi nyɔ́ nǔ nyi ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ kpá ɔ́, titomɛ e zě sɔ́ ɖ'ayǐ é wɛ. Hǔn yɛ ka énɛ́ mɛ din ɔ́, yě zé wěma énɛ́ ɔ́ sɔ́ sɛ́ dó Assemblée, ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ sín agbasá ɖɔ yě ní yí gbe nú émí, bónú émídɛɛ lɛ́ɛ ná mɔ tɛn, lo ná dó alɔ wěma énɛ́ ɔ́ mɛ. Décision énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí tɔ́n ɖo Conseil des ministres ɔ́ yɛkan tɔn mɛ. Fí énɛ́ ɔ́, L'Autre Quotidien ɖɔ mɛ jí ɖé Le Béninois Libéré ɖɔ mɔ̌ é kún ɖó adingban ó. Yě libéré nyǐkɔ gěgé lo zé mɛ gěgé ɖó azinkpo ɖé azinkpo ɖé jí. Gǎnhɔnyitɔ́ tɛn ministère ɖokpó ɖokpó atɔn, justice, cadre de vie kpó tourisme kpó wɛ L'Autre Quotidien zé dó mɔ ná. Fí énɛ́ din ɔ́, a nǎ tunwun tó ɖɔ mɛ jí ɖé Conseil des ministres e gba jɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ é. Énɛ́ wɛ Le Béninois Libéré wá libéré information xó énɛ́ lɛ́ɛ tɔn, lo wá ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí ɖé gbɛtɔ́ 30 wɛ è zě ɖó azinkpo jí ɖo ministère donu vovo atɔn énɛ́ lɛ́ɛ, greffier 15 wɛ ɖ'é mɛ. Hǔn nomination énɛ́ lɛ́ɛ yě bló é ɔ́, ɖɔ toví tosi Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Matinalement wɛ Matinal ɖɔ mɛ jí ɖé yě lɛ́ zé décision, bó ɖɔ mɛ jí ɖé din atínkɛnsísá ɖo Benɛ́ɛ to mɛ ná jínjɔ́n sɛ́n ɖé jí, bɔ é kún sɔ́ ná nyí gbɛgbɛgbɛ ó, yě ná sɛ sin xwe ná. Assainissement wɛ yě ylɔ́ ɖɔ du sous-secteur pharmaceutique se poursuit. Énɛ́ wɛ yě zé sɛ́n e jí wɛ è nǎ jínjɔ́n ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ sɔ́ sɛ́ dó ɖɛ̌mɛnu député mǐtɔn lɛ́ɛ, bó ɖɔ mɛ jí ɖé ɖě émí tó gbɔn é ɖíe, yě ní kɛ nu d'é wú, transmission d'un projet de loi à l'Assemblée nú assainissement e nyí pharmaceutique tɔn, sous-secteur énɛ́ ɖo santé Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn mɛ é. Hǔn décision énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě prendre bǐ xwíí ɖo ɖisí kpódó amyɔ kpó ɖo Conseil des ministres nation Benɛ́ɛ tɔn ɔ́ mɛ. Benɛ́ɛ to ɔ́ sín nation mɛ ɔ́, yě mɛ nyí mɛ lo ɖo nukɔn nú secteur privé mǐtɔn tɛnmɛ mɛ, yědɛɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí bló proposition nú Assemblée nationale, lo ɖo ɖiɖɔ n'i wɛ ɖɔ mɛ jí ɖé din ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, ɖěe mǐ ba gbɔn bɔ è nǎ to nǔ lɛ́ɛ gbɔn é ɔ́, yě ɖó ɖé ɖe. Hǔn le secteur privé fait des propositions fiscales à l'exécutif, ɖó kwɛ́ ná zán mǐ ɖe xwe jǎwe mɛ é ɔ́, yě mɛ e nyí gbɛtɔ́ kpa lɛ́ɛ wɛ nɔ zɔ́n, lobɔ kwɛ́ énɛ́ e nɔ mɔ gěgé tɔn ɖo nation mǐtɔn mɛ. Kwɛ́ e nation mǐtɔn ka zé, bɔ è jlǒ ná zán ɖo glelinu é ɔ́, nú mɛɖé ná yí kwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, nǔtɛ́ nǔtɛ́ wɛ mɛ ɔ́ ka ná hɛn, nɛ̌ wɛ é ka ná bló gbɔn? Énɛ́ wɛ gǎn e kpa acɛ nú Fonds national e nyí développement agriculture tɔn é ɔ́, é wá yi tínmɛ bɔ L'Économiste wá ɖe tɔ́n, lo tunwun tó ɖɔ mɛ jí ɖé ní ɖɔ, lo nú yě mɛ e ɖo glelinu lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní tunwun. Fonds ɖokpó nyí akwɛ́ énɛ́ ɔ́ ba gbé wɛ Moïse Kérékou éyɛ́ xwe ɖo Dubaï. Hǔn yɛ kan énɛ́ mɛ ɔ́, Événement Précis wá préciser, bó ɖɔ mɛ jí ɖé lancement e nyí Fonds d'investissement et de solidarité de la diaspora africaine é ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ Moïse Kérékou kpódó délégation ɖaxó ɖokpó kpó, yědɛɛ lɛ́ɛ yi Dubaï, lo ná yi kpé nukɔntɔ́ e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ é, bɔ è nǎ mɔ tɛn dó dó alɔ yě, bɔ yě lɔ ná dó alɔ dɔ̌nkpɛvú africain e ma mɔ nǔɖé lo ɖo bǐbló wɛ ǎ, lo ka ɖó diplôme ɖó e nyí titomɛ ɖé bɔ è dó alɔ yě kpó kwɛ́ kpó ɔ́, yě ná zé bó ná fait développer bó gosín chômage mɛ é. Hwenɛ́ ɔ́ din ɔ́, mi ná tunwun tó ɖɔ mɛ jí ɖé Moïse Kérékou ɔ́, é tɛ́nkpɔ́n lo ɖo wezun énɛ́ jí. Hǔn énɛ́ e byɔ́ ɖɔ mɛ jí è ní ɖɔ wɛ zɔ́n, lobɔ Événement Précis agɔnyɔtɔ́ wá ná précision dó xó énɛ́ jí. Xó e jí wɛ è nǎ ná précision dó é ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí ɖé Covid-19 ɔ́ ɖě Télégramme Hwesú Étienne tɔn ɖɔ gbɔn din é ɔ́, mɛ we ko lɛ́ nyí matíntɔ́ ɖ'é jí mɛ, bɔ é bló 43 wɛ nyí décès ɔ́, ɖɔ ɖě émí lɛ́ se gbɔn ɖo ministère mǐtɔn de la santé Benɛ́ɛ tɔn énɛ́, santé Benɛ́ɛ tɔn ɔ́, é ka ɖo ganjí ɔ́, énɛ́ wɛ togán mǐtɔn éyɛ́ wá yi kpɔ́n ɖo axi lɛ́ɛ mɛ. Hǔn ɖě é wá yi axi lɛ́ɛ mɛ mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé nyɔ̌nu e bɛ̌ sín axi e bló wɛ è ɖe din lɛ́ɛ mɛ, lo bló tɛnmɛ ɖěvo nú yě lɛ́ɛ é ɔ́, é yi kpɔ́n ɖě e sa nǔ ɔ́ gbɔn wɛ ɖe é blá wǔ n'i. Talon soucieux des conditions d'exercice des activités marchandes par les femmes. Énɛ́ din ɔ́, L'Autre Quotidien wɛ ɖe tɔ́n égbé élɔ́, bó ɖɔ mɛ jí ɖé remarque e togán mǐtɔn yi bló ɖo terrain jí ɔ́, yě ɖe ɖé nɛ́ mɔ toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn énɛ́. A ba mɔjɛmɛ e ná tínmɛ nú we ɖɔ mɛ jí ɖé présidentielle ɔ́, togánzínzé e jǎwe, xwe e jǎwe mɛ din é ɔ́, Bloc Républicain kpódó UP kpó ɔ́, yě ɖo titomɛ ɖé bló wɛ, bɔ yě ná dɔn yěɖée dó kpɔ́. Hǔn BR et l'UP dans un processus de stratégie commune wɛ L'Autre Quotidien zé dó wlán ná, bó ɖɔ mɛ jí ɖé ɖě mɔ gbɔn mì ɖe énɛ́. Nɛ̌ mɔ gbɔn Matinal ka ɖe PRD sín action lɛ́ɛ? É wá ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí ɖé PRD, Maître Adrien Houngbédji tɔn din ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɖo titomɛ zé sɔ́ ɖ'ayǐ wɛ, lo zé gbɛ̌ ɖokpó sɔ́ ɖ'ayǐ, yě zé comité préparatoire ɖokpó sɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ná gbéjé situation politique mǐtɔn kpɔ́n, lo ná kpɔ́n ɖě yě ná bló gbɔn, afɔ tɛ́ yě ka ná ɖe ɖo wěmazínzé présidentielle e jǎwe xwe e jǎwe mɛ é. Gbɛ̌ta nɛ́ ɔ́, é ɖó azǎn 15, bɔ ɖěe éyɛ́ yi terrain jí lo rencontrer bó kpé mɛ lɛ́ɛ gbɔn é, ɖěe é ná bló gbɔn é ɔ́, é ná ná compte rendu ɔ́. Hwenɛ́ ɔ́, Matinal ɖɔ mɛ jí émí ní ɖɔ bónú toví tosi Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ ɖo nation mǐtɔn Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn mɛ. Benɛ́ɛ to ɔ́ sín nation mɛ ɔ́, mɔjɛmɛ mi ná ɖó, lo ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé yě mɛ hwɛzɔ́ɖɔtɔ́ greffier gěgé tíin, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ è dɔn kan ɖó do nú yědɛɛ lɛ́ɛ. Le Télégramme Houessou Étienne tɔn wɛ ɖɔ justice Benɛ́ɛ tɔn sín agbasá ɔ́, des greffiers en chef rétrogradés wɛ mì lɛ́ ná zé, lo ná zé dó wlán ná Matinal ma. Matinal ɖɔ jí ɖé nǔgbó wɛ, ɖɔ yě mɛ donu vovo ayizɛ́n wɛ, mɛɖé lɛ́ɛ tíin bó ɖo azɔ̌ wa ɖ'ayǐ ɖo cour d'appel, mɛɖé lɛ́ɛ ɖo tribunal première instance, deuxième instance, mǐtɔn Kplakú tɔn wɛ a, Xɔgbónu tɔn wɛ a, Agbǒmɛ tɔn wɛ a, kpódó Agbǒmɛ Kanɖófí tɔn kpó, bɔ yě dɔn yědɛɛ lɛ́ɛ dó ɖo gǎnhɔnyitɔ́ ministre de la Justice mǐtɔn Séverin Kœdjomou ɔ́, é prendre décision nɛ́, lobo ka lɛ́ zé yě, bó zé yě dó azɔ̌watɛn ɖěvo e ɖěvo e ɖo justice mǐtɔn sín agbasá, ɖɔ è nǎ tínmɛ bɔ toví tosi Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Mɔjɛmɛ ɔ́, cour constitutionnelle wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ yi ná. Yědɛɛ lɛ́ɛ ɖě tɛ́ ka yi ná mɔjɛmɛ ɖo cour constitutionnelle? Benɛ́ví ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖo yovó flansé tomɛ, lo ka ɖu gǎn ɖo dɔ̌n ɖo mairie tɛnmɛ tɛnmɛ dɔ̌n tɔn. Hǔn yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě kplé ɖó gbɛ̌ta ɖokpó mɛ, lo wá to mǐtɔn mɛ sín 23 octobre e wá yi é, bó gbɔn Kútɔ́nu sín mairie Djougou tɔn wɛ a, Kɔ́vɛ́ tɔn wɛ a, lo kpɔ́n ɖě e gérer gbɔn yědɛɛ lɛ́ɛ ɖe. Ée fó bó xweyǐgbe dimanche élɔ́ din é ɔ́, yě wá yi jɔgbénu gɔ́n, président cour constitutionnelle tɔn gɔ́n, lo wá yi tínmɛ n'i ɖěe yědɛɛ lɛ́ɛ gbɔn fí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ gbɔn é, ɖěe nǔ lɛ́ɛ nyí gbɔn kpó yě kpó é ɔ́, yě wá yi ɖɔ bǐ xwíí n'i, bɔ éyɛ́ ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Le Béninois Libéré ɖɔ yědɛɛ lɛ́ɛ libérer ée nyí parcours yětɔn é ɔ́, yě libérer bǐ xwíí nú mɛɖaxó jɔgbénu e nyí cour constitutionnelle Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn é. Ényí a ɖɔ cour constitutionnelle Benɛ́ɛ tɔn ɔ́, yá wǔ tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé, yě mɛ gěgé tíin, lobɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ná yi hwɛ nukɔn din ɖó nǔɖé nǔɖé wɛ è dó sin ɖo nation mǐtɔn mɛ. Ajotɔ́ dɔ̌gbe lɛ́ɛ è kplɔ́ yě bɛ́ ɖo ghetto ɖaxó ɖokpó mɛ ɖo Akpákpá deuxième arrondissement mǐtɔn, Agbasá sín yɛkan mɛ, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ génutɔ́, nǔdósintɔ́ lɛ́ɛ wɛ. Énɛ́ wɛ zɔ́n lobɔ commissariat deuxième arrondissement tɔn ɔ́, é wa azɔ̌ énɛ́ ɖo Akpákpá sín yɛkan mɛ, bɔ é jɛ hǔngbé jɛ gangbe Matinal ma, bɔ Matinal ɖe information xó énɛ́ ɔ́ tɔn tɔn, bó ɖɔ jí ɖé toví tosi Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná gbɔ fin kpɛɖé din ɖo ée nyí Akpákpá sín yɛkan mɛ fínɛ́. Fí énɛ́ ɖokpó wɛ mǐ ná nɔ, lo ná ɖɔ midɛɛ lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jí ɖé, yě mɛ e nyí policier mǐtɔn, lo ɖo Kplakú totaligbé dɔ̌n é ɔ́, yě ɖó alɔ faux commissaire atɔn jí. Yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí commissaire ɖě ǎ mɛ, bɔ yě nɔ bló appel téléphonique, yě nɔ ylɔ́ mɛ ɖo téléphone jí, bó nɔ ɖɔ mɛ jí émí commissaire principal Kplakú tɔn, lo nɔ ɖó adingban mɛ lɛ́ɛ bó nɔ yí kwɛ́, alɔ jɛ yědɛɛ lɛ́ɛ jí mɛ. Usurpation d'identité wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ. Le Quotidien Contemporain ɖɔ mɛ jí émí ɖó ná ɖe tɔ́n, bɔ toví lɛ́ɛ ná tunwun ɖɔ yě mɛ faux énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, alɔ jɛ yě mɛ atɔn jí, bɔ yě wlí yě din, bɔ yě ko ɖo aɖǔ yětɔn dɔn gbɔn gannú alɔ ɖé è nǎ zé zé dó ɖu ná ɔ́, énɛ́ è nǎ to, bɔ nation Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ. Mɔjɛmɛ e è nǎ lɛ́ vɔ́ ná we, ɖɔ mɛ jí ɖé yě wa nǔ, bɔ é jɛ hǔngbé bó jɛ gangbe. Yě ɖě tɛ́ lɛ́ɛ ka bló énɛ́ ɔ́? Yě mɛ policier mǐtɔn e ɖo Ajara lɛ́ɛ é, yě kplɔ́ gayǐmanɔ ɖokpó ɖokpó 10, 10 gayǐmanɔ, é wɛ yě kplɔ́ bɛ́, bɔ gěgé yětɔn yě nyí ahɔnlin ɖu. Yědɛɛ lɛ́ɛ din ɔ́, yě wlí yě ɖo quartier e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Hɔnvie Kpóta fínɛ́, ɖo arrondissement Hɔnvie tɔn ɖo Ajara fínɛ́ é, é wɛ yě kplɔ́ yě bɛ́ ɖe, bɔ yě nɔ ylɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɖo réseaux sociaux mǐtɔn lɛ́ɛ jí, bó nɔ bló gayǐ nú yě, bó nɔ yí kwɛ́ sín akpo yětɔn mɛ. Kútɔ́nu wɛ a, Xɔgbónu wɛ a, hǔn fí e mǐ ɖe din é ɔ́, yě dɔn dɔn yě xweyǐgbe CRIET. È yi xwé yětɔn gbe, ordinateur, téléphone portable tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɔ bǐ xwíí, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ din è ko zé yě sɔ́ yi jínjɔ́n ayǐ. Mɛ ɖěvo è zě sɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo CRIET Godomɛ, fínɛ́ wɛ nǔ ɔ́ jɛ ɖe. Éyɛ́ ɔ́, é nɔ sa azɔ gblégbléɛ mǐtɔn cocaïne, héroïne énɛ́, lobo ko ɖo blǎblá wɛ ɖo juin mɛ bɔ alɔ jɛ wútu tɔn. Tomɛ we wɛ yě mɛ policier lɛ́ɛ nyí n'i, bɔ é wá ɖɔ mɛ jí ɖé mɛ e nɔ sa nǔ ɔ́ nú émí é ɔ́, ɖě ɖo Wlɔgɛdɛ Kútɔ́nú, bɔ è ɖɔ é nyɔ́ bo wá mǐ bó kplɔ́ ɛ. Din e è zě sɔ́ yi CRIET din é ɔ́, è ɖɔ é ná sɛn gan nú xwe 10 gbángbánwún lě wɛ. Énɛ́ ɔ́ byɔ́ ɖɔ mɛ jí è ní ɖɔ toví lɛ́ɛ ní tunwun. Télégramme Houessou Etienne tɔn wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. Élɔ́ din ɔ́, è nǎ tínmɛ nú we ɖɔ mɛ jí ɖé nɔ mǐtɔn ɖokpó wá yi plage ɖo dimanche vodúngbe e wá yi é, é kpódó vǐ tɔn kpɛví we kpó. Hǔn vǐ kpɛví we lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ byɔ́ tɔ mɛ bó jɛ tɔ lin jí. Mɛxó ɔ́ tɔ zé e sɔ́ yi, yě hwlɛ́n yɔkpɔ́vú ɔ́ gán. É jɛ tɛnígbe lundi ɔ́, yě wá mɔ mɛxó ɔ́ sín agbasa, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé mǐ ɖó ná hɛn vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ganjí. Mamá énɛ́ din ɔ́, yě zé e sɔ́ ɖó kponɔzɔ́watɛn, garde à vue wɛ é ɖe, ɖó ɖě bló gbɔn, bɔ vǐ énɛ́ ɔ́, é yi nu tɔ ɖo Fíjlósɛ́ sín plage é ɔ́, é ɖó ná gblɔn nya bó ná pompo bɔ toví tosi commissaire lɛ́ɛ ɔ́, yě ná ɖó mɔjɛmɛ. Le Télégramme Houessou Etienne nɔ ɖe information xó ɔ́ tɔn tɔn bó ɖɔ mɛ jí è ní ɖɔ bónú toví lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ. Mɔjɛmɛ ɔ́ ba wɛ Oswald Khoumèki, gǎnhɔnyitɔ́ ministre de la Jeunesse et des Sports mǐtɔn ɖe, lobo gbɔn fí tɛnmɛ tɛnmɛ yě ɖo terrain yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ bló ɖe wɛ é. É gbɔn Kúfo kpódó Zǔ kpó é ɔ́, é wá yi Kómɛ, lobo yi Grand Popo, lobo yi Kómɛ, bó yi Ouidah Glexwé, bó yi kpɔ́n ɖě e yě ɖo terrain yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ gbá gbɔn wɛ é. Yě kan nǔ byɔ́ Oswald Khoumèki, bó ɖɔ nɛ̌ a ka mɔ gbɔn, monsieur le ministre, bɔ é ɖɔ globalement, il faut dire quand même que ça avance. Ɖɔ jí ɖé yě ɖe azɔ̌ lɛ́ɛ wú, bɔ azɔ̌ lɛ́ɛ ɖo yiyi wɛ, bɔ zaanɖé din ɔ́, ɖěe è nǎ fó, éyɛ́ ɔ́ fó wɛ fó bó gosín gbɛ mǐtɔn mɛ fí, bɔ mǐ ná ɖó alɔ akɔ́n jí nú yě mɛ e nyí hɛ̌nnutɔ́ lɛ́ɛ é. Mɛ ɖětɛ́ ka wɛ? Ancien préfet mǐtɔn Mono Couffo tɔn ɔ́, è nɔ ylɔ́ mɛ ɖaxó énɛ́ ɖɔ Georges Houessou, sɛ́gbɛɖótɔ́ ɖó Zanni ɖo yɛ sɔ nɛ́ e wá yi mercredi 4 novembre é. Hǔn mǐ ná tunwun tó ɖɔ mɛ jí actuellement din ɔ́, conseiller technique wɛ é nyí décentralisation tɔn ɖo ministère de la Décentralisation, é sɔ́ ɖo mǐ mɛ ǎ. Que la terre lui soit légère. Ewɔnbe yomiɛ ɖe. Xójlawéma lɛ́ɛ. Ye.